San le sanglié, sé bien parfimé. La diférans ant le sanglié de montagn é le sanglié d'isi, mé laba, kan ti san, ti san le shèn, ti san tou, isi, la pa tro de shèn. Sa osi Piton Fouzèr, dan lé O de Sint-Mari. 1100 mèt d'altitid. Ah, i fé bon viv, é pa loin de Sin-Dni. Déza, i fé apépré in trantèn d'ané, bientô, ke nou lé isi, dopi la guèr Chaudron. Kan la guèr Chaudron isi, nou la mont, nou la rod in térin pou son bann ti marmay, gingn plant in pé tout nafèr, son zanimo, ou kan si na gingn, na manzé. Sa san le sanglié, sé bien parfimé. La diférans ant le sanglié de montagn é le sanglié d'isi, mé laba, kan ti san, ti san le shèn, ti san tou, isi, la pa tro de shèn. Dopi nou abit isi, nou na in mantalité diféran, nou na in sazès, nou na an plis. Ou koné pa si lé bann zarb, la foré, la di anou sa. Na rien a voir la vi dan lé ba. Zamé mi rodesann anba. Si ma di mi desann anba, sé moin konmsa mor, mon homme, fé la mézon di ropo, sa fé simitièr, mi antèr amoin isi. Mas, viann shoushou pou kanar. Le travay, sé in rèspé. Le zour le moun la di le mo travay dan lé o, sé in ami. Parfoi, mi dispit èk li, li di amoin, mon afèr, pandan mi dékol bien, ou réfléshi. É amenn anou le, koman sa, le bien-être. Non, bin, nou, lé zanimo, nou élèv, on tue vieux. Kan on tue vieux, i son déza adilt. Apré, on donn lé zèrb, on donn tousa, kan i son gran. La, lé ti kok, i anvoy pa in moi, la. Nou, fo k'on atann 5 moi pou lé tué. Mé avèk la maladi Covid-19, sa ariv an rotar. Donk, mintnan, nou lé in pé an rotar. O dépar, nou navé pa larzan pou ashté frizidèr. An plézantan, donk, ma di, mi préfèr fé mon frizidèr déor, soign mon zanimo, pran mon légim, tout. Konmsa, kan ma bezoin, mi sa trap déor. Mé moin néna in ti karo la tèr, konm di lontan. Zorèy i apèl sa l'open terre. Nou apèl karo la tèr. Mé lé ékstraordinèr, ou mèt tout ti nafèr dedan, i pous. Mé manzé, épi bann marmay i voi osi. Bann marmay i koné pi rien. Dopi talèr mèm, ou la di, pié pomdetèr, sé koi sa ? Mi di, sé in pié pomdetèr, sa, pié pomdetèr, sa, alor. Kan demoun i ariv, parfoi nou pran vakans in zourné, in. Donn manzé vit zanimo, nou resoi demoun, épi nou an vakans èk zot. Sa, sé kan demoun i ariv bonèr, fé touzour in ti, semoun la pran pin. Nou, bin, zot, sos mayi, de ri, ri shofé, tousa. Banna lé kontan. Bon apéti zot tout. Mèrsi. Té bien bon, té manzé, in ? Ou sé in bon kuizinié ? Non, pa in kuizinié, moin, mi fé kui manzé. Diféran. Parske kuizinié parti lékol, moin parti lékol, mé tan la fé, mi gingn pa fé dan la kuizine, mi donn demoun manzé, mi gingn. Apré, fé kari, roti, tousa, mé gato, sa, mi gingn pa fé. Ah bon ? Gato, gingn pa, ou ? Ah, moin, mon désèr, kan in moun i vien, si la pa rézèrvé, mi donn sorbé, si mi trouv lo pri la. É sa, i donn avèk la zoi, in. Lo kèr, léspri, tout lé la, in. Nou la rod in pé salad, in pé nafèr pou nou manzé, pou nou fé kui manzé, nou la fé in pé boushon. Donk, pou fé la rosèt boushon, néna la viann, viann koshon, ou moud ali, konm la shèr sosis. Dedan, 60 gram poud maniok, poiv, in ti pé viting, in vèr siav, mélanz tout ansanm, zoignon vèr. É apré, ou mèt lo siav, é la, ou mélanz, é apré, ou mèt lo zoignon vèr. La pat, sé la farine, de lo é dé zèf. Dé zèf, sé sink blan dèf par kilo de farine. Ah, mé sa va pétri in pé. Bon, tan té fé tousa la min, mé mintnan, non, non. Ke sé di robo. I fo koup la largèr. I fo mèt la poud maniok dan in ti sèrvièt, in ti torshon la. Fo pa bat dési, konmsa la pat i kol pa ant zot. Sa, sé trè inportan. É apré, pou fé lo boushon, kan la pat la fine fé, koup ali an ti karé, mèt dedan, mèt la, konmsa, trap la viann, krak, é fini. Konbien de tan i kui, in ? 20 minit. 20 minit ? Ouais. On mèt dedan, on rofèrm, 20 minit. Sa pou lo roti kok, sa. Roti kok a la kréol. Lo tin, poiv, zirof, lay, in ti pé kat zépis, nou kui, apré nou rousi ali, pik ali, rousi ali. Apré lé bon, oui. Nou élèv, nou. Kok fèrmié, in, pa kok péi, in. Bon apéti. Bon travay kan mèm. Ah. Mon soué, sé in pé konm, koman, in bann mézon fondé, la. I dir dan la vi. É donk, pou sa, i fo marmay ropran. Nou lé pti, mé nou pé devnir gran, mé pa èk larzan. Devnir gran pou tout demoun, nou resoi demoun, épi demoun lé kontan, mé dan le tan. É le tan, i fo nou, pou kontinié dan le tan, i fo o moman prézan, nou prépar le tan. É shak foi nou lèv le matin, nou prépar le tan demin. É sa, Bondié di aou viv o zour le zour. Mé le zour le zour, sé préparé le landmin, mi pans. Mé nou néna touzour le but ke sa demoun i roshèrsh, lé la. 30 an, mé isi, mé ziska zordi, demoun i vien, lanbians i rotrouv parèy. Parske sé moin. Donk, demin, kan mon garson va ropran, kan na 30 an apré, li rovien, i fo sé li osi, li la. Sra pi moin la, mé nou nora touzour, na, koman sa, nou nora ankor lam, lam sra la, lam de lobèrz, i fo i rès. I mor pa, i fo pa lam de lobèrz i mor. Le mésaz, sé le travay, moin, sé le travay. Le mésaz, sé transmèt le travay.